In itamo ni ngo? Ya en eno lawiny radio a K dada en tye i studio man me i radio oro piny i Facebook page bene watyeko live itwero bedo i ka me nongo wa nyo nenwa bene live oku kany wiye woko omera i i tye nining pa ma Atye maber bro. apwoyo bino Yeah. Rubanga ogwoki maber. Lubanga ogwoka maber, pe atye kikome. Lawiny radio nyinga Tupi atye i studio ki Brony K dada K dada owoto ki team mego ducu weng gubedo i ka me nge gubedo anga meno eni pi wang cawa mo Dada an apwoyo. An apwoyo matek. Ya ber tutwal la. Yeah. Now koni ngat moni kwong ki penyo ni dada mono kom nyinge weng nga? Kom nyinge weng nga? Yeah, kom nyinga Kome Kilama Fred. Kilama Fred. Yes. Okay, ah paco ma muti kwene? Ah, gang wa tye ariyo, acel tye Kitgum, acel tye Agago. Agago. I Agago i side mene? Tung i wol? Agago kom wol kikome. Kom wol ikome? Ma ka ma megogi kikome gitye i kombedo cawa-ni gitye i wol. Okay. Yeah. Now lok moni obedo kati ngur ngur moni kenyo ni ah wat wat man tye kino woni kidi face kenyo mere oribo ah gang aye. Mm, kidi face tye omera madit. Eh. Yeah. Okay. Ci dong wun dong jal eh, zigi ni mego be giluwe? Mm, gin gin Tye i talent. Ma nyuto ni ka gin be meno gin mene giwero megi con labongo machine egoni. eh. Okay. Megi oyang physically live. Okay. Apwoyo matek bino i studio me Radio Rupiny. An apwoyo jol. La Radio Rupiny. Apwoyo. Yeah. Alright, yeah, eno lawiny radio, itye ka winyo Radio Rupiny, nyinga tye Tupi, watye wan ki Kay Dada. Yeah, mana Radio Rupiny. Dada dong i live. Now lawiny radio, wek ka akwany network ka bed i kare me dugu. Kay Dada tye i studio, man Radio Rupiny, eno tye lawer acel keken. Min Kidi Face, ageno iwinyo bene maber. Lawer ma lutim aranyi gubino gulibbe gukwalo jamine ma romo milion ki milion. Obebedo bene ki kare me tite bota in but en pe o giving up en wa i Rwot Lubanga tyeko kede okele wa cel magwar manyen o wili wili nyinge kilwongo ni cawa man radio oru piny nyinga gak tupi. 5.7 in the heart of Gulu and 98.1 Lira. We got you covered. Radio 111. Everybody. Ceng apoto ni baladona wek daneni. Ceng apoto ni wek daneni. Makia wek ateri gangwa. Makia wek ateri gangwa. Iye networka. Iye networka. Iye networka. Siginola. Makia wek ateri gangwa. Do wek ateri gangwa. Iye networka. Iye signal. Kay dada. Dada. Itye ni omera. Apwoyo matek tutwal. Miya acel atiko pwoni pi bino i studio. Ya pi kare malac inge wan warwate ci wa i jal amito bino ca wa ayedo pe yubbe wek ibin i studio mi i radio Rupiny. Nongo lwak bedo i kare me kuro man in dano tye dong orye line madwong ma bene pud peya guwinyo gin mo keken mapol i kom Kay Dada himself. Now Dada wek waywe macek ka wadugo watye donyo straight ka neno wer manyen ma okel i studio i nino matini ki dong lok macek ma bedo i kare me penyo in ki phones ma megi kubbe kedgi. Ok man radio Rupiny nyinga tye Tupi. Yeno ka giromo nongo iye kodi mupore, yat akira i poto, jami pur, ki pwony mupore i kom pur, bino atir bot Cephas Agrovet ma nongo i Gulu City kun opime Brenda ka atye ki myel adi mo lagwok kome do? Tye ki aryo adi mo lagwok kome? Eh. Lakite akwiya ka oyenge ayenga keken. Eh. Bito onyo teggi nino ducu bino ki two madwong. Omyero inen ni igwoko yot komi nino ducu. Cam cam me yot kom ma ni iloco. Kare ki kare omyero inen ni irweyo lee. Bed So agonya. pud ecan tye i studio wan Two ike dadagi eh. Jo ma imaro, lok kedgi, ma ni ibedo agonya. Timo gin mo ma imaro i kwoni nino ducu. Ber Yo. tutwal ki neno ni ikubbe ki jo ma tye ki ngec i kit me yot kom wek idoo two blood Nyalano pressure. tye? Lweny i kom two cukari wek Okay. kwoni obed mayot. Yot komi ki kwoni obibedo ber nino ducu ka igwoko. Wek yot komi obed maber, myero inen ni in bene igwoko komi. Tim piny ki komi, kom kedi, pi ngec matut, gin ot yat mo keken macok kedi wek inong kony ki bot jo ma tye ki ngec. Onyo go cim i gang kal me yot kom i namba ma pe giculo Awa pire ami yere matut, gift okwero. aboro not Eh. not Awa acel yero. not not Awa not ami yere abic gin mo ma abic te rea onyo loyo. cwal kwena macego cego i aboro not aboro not. Ki ngec matut, yub mo obulam Eh. okele i gang kal me yot kom Eh. ma a ki bot lurem. Ni ni tye rea rea mo ma kun iromo cito icat i museum wek dano ongi me anena pien lutino mukene pe ngeyo eno obedo ngo. Eh. Eh. So. Ma pe angeyo ni ingeyo do. Huh? Huh? En en pi wun aryo. En pa wan co bedo dada. Reagan Kidega wamoti, Rose Apio wamoti. Eh, en dong yabbe kumeno. Eh, eh. capacity to accommodate all the medical students in their conducive learning environment with well-trained professional tutors and instructors. The school is 6 kilometers along Apac Road from Lira City. Take application form from this radio station, their main campus, or call 0784 810 575. We also have bursary for students joining us, making our fee structures to stand at 1.2 million, including free clinical uniforms to all the students. Itye i kare me namo maber ki lumony ka cutcut ngat mo bino doggola. Lutino pa Petero peya dong o, dok komgi dongo loyo mege. Bol bol bup. Nge wan co ka wajony pe wajony ka weng ba. Dul komwa mukene tye ma pe jony. Kadi acito i wot adek ma dong ngama dong dong wa wange dong obapo kwici kwico. Nongo ngwel piny me wewe. Eh nongo ngwel piny marac. Eh. Tuko de gamo. Awinji koma de gamo. Mm. Sabit Paul omori. Kede a, wadonyo eni, keto mo cawa dong pe bor ni, eni wukok adyera, wadonyo i interview ngi onongo wacelo ca ni, wagamo cim ci iwaco ba bayo. Cha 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 cha. Kay dada. Yes, bro. So nga mo yubo wer eni? Wer na wer bot Kidi Face. Okay, Kidi Face. Yeah. Okay, en obedo i kare me kiyo ne. Yeah, en obedo i kare me goyo ne. Okay. Ma in dong kita Kidi Face ci omere. Dok pud iculo pi studio? Walai, eno ni aculo maleng business. An ka ma dong tye ki studio dong aculo ko. Eh, ma an lubo kori ya, iye myero ila. No, you gin oweko an aculo en. Aha. Pien music an atye like business. Okay. Ma I'm very serious iye. Okay. So that's why akwanyo cen acito wa jang gona wer. Okay. Ma en bene ka acito i studio tera calo client. Okay. Yeah. Eh. Okay dong. Yeah. Apwoyo matek. An apwoyo matek. No, no, okay dada. Yes. Ka wiya po ma mwaka ni dong mito tum atuma i yabo ma eno ni recording I mean photo studio ma migi med ki video studio ma migi eno ni i side me laroo ka i lobo ma eni street ma eni tung i side me alolo lolo kenyo gini nge kwija abicito nino mo kicel gam tung gam OJ Maxwell gi abicito nino mo kicel ma o anongo dogola ni twolo ci ngat mo owaco ni dada ba jo mo okwalo dada o awe ngone kono ma kikwalo mukene ni jami kicoko weng. Wa pan, wa slipa, wa ngo. Nen calo jami ma odong ki i ot ma kicoko ma dong oloyo aloya ma kome bed kicokogi en obedo ber. Now, myero kitit ki lawiny radio i kare-ni ma kikwali ni nongo jo ma kikwali ni ibingeyogi, jami-ni inongogi. Topia apoyo lapenyi eno ni, an aye i tum mwaka eni, actually onongo atye ki studio ma studio me mako cal ki me video. Gin mutimme en aye nino mo acel aco odiko ci mego mo ogona cim ni woda ipuk tin con i studio do ci awaco ki megona awaco no an pud atye gang. Ci i ada inge omege gitamo pi lutino. Mego-ni oringo ocito kuca i ote, ci ocito onongo ot odong nono ma onongo kicoko jami gire iye ki i studio weng. Yeah, but gin ma apwoyo iye Lubanga en aye kompiuta me vidio ki kamera weng odongo pien kamera wi otyeno atingo acito kwede gang. Ya ento but kompiuta ma nongo tye i studio pe romo kompiuta angwen ma pe in bino HP gi ki dong en jami me studio mere en kono light gi ngo ego ni mere jami mere dong eno ni kicoko gire weng but kamera me vidio oloyo ki kompiuta me vidio oloyo pien nongo watye timo kontrak mo ki gang ma nongo kitye yubo vidio ki i oda. Ma nyuto gin okonyo eno. Gin okonyo obedo eno. Okay. Yeah. So generally estimation pa wel jami ma ikwalo gini ka in iloko i cente bedo ciling adi? Tye million 30 wiye abongwen. Million 30 abongwen ci pud iywe kuman jal? Aywe pien ka ineno mote kinywala ni ape ki gin mo keken. Okay. So jami ni weng ka nino ma kong bia ki wi lobo dong bene wi lobo. Del ling dong kenyo. Eno dong lok me lok mamit loyo me agikki. Yeah. Now lawiny radio wek ago wene manyen enone ni ka agoyo ni pap pe wa ibalo cawa en bene bimiyo namba cim ma mege pi in me tye ki contract mo keken me nyom me tye mito loko ada ba kimak video ni in bene lawer mito kimak jami ne ducu weng no ladita K dada tye ki kwayo jami magi woko ducu weng kikwalo gire ki wayo ni mono ato ci dok adugu eno ni nye kilwongo ni mono cawa no cawa iwero pingo. Cawa gin oweko awero, ingeyo gin mo keken ma wan watimo i wi lobo kany, tye karene tye, and ka cawane peya oromo kit itute ki keroni ni itim, ka cawane peya oromo pe obicobbe. So oweko idea na aneno kit ma wan wayelle kwede ki yo me kwo wek jami obed maber, ento en gin lunyeko bene pe giye, gidwoko wa piny, ci oweko en kodi jami ma abedo ka wot iye ni weng. Aneno ci apenyo wiya wa i kine mukene mogo me cawa ma peya oromo. Okay, me nongo jami magi gire. Yes. Okay. Yeah. Ayelo pe lawiny radio apwoyo matek wek adonyo ko straight man wer ma mit tutwal fresh pud a ki bota K dada himself the big man is in the studio ngat ma tye ki gen i kom Lubanga i jami ne oducu ma en timo abikwanyo enoni ka agamo cim live bota in wan ki Brandy watye i studio man me i radio orupiny. Man wer mukati manyen dok nyen atika. Kany 45.7 Radio Ru Piny. Malu kikome wun wan wun. Dada. Yes. Pi cawa ma dong peke ento iwero. Ne wek agam cim ma bota dano ci ibikwano nama cim ma migi. Very good. Hello, radio Rupiny. Yes, man nga ki kwene? Hey. Oh, Paul Ivan. Okay. Ki dong draft coach. Mm. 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 Apwoyo matek acel loyo apar. An apwoyo bro. Okay, ya en eno ya. Paul Even acel loyo apar en tye draft coach pwonyo be dano ki tuko draft. Yeah. Bot i kin piny ka roto warga pa tuk draft i kin piny. Kilwongo ni DO. Hello. Radio Rupiny. Atye lok ki ke dada. Yes bro apwoyo. An apwoyo bene. Ah, atye wot atye wot anyim maber. Apwoyo. Now, ah, dada, ah, ke kwong ki miyo, ah, nama cim ma migi ka ngat ma mito for business. Okay, ah, Kit amito gwok ilwongi show, nyo mito icit iwer wer nyomi gi, pien aneno iwero wer nyom pa dano ma akato apar oko. yeah. So, ah, Kiromo reaching in i yo i nama mene? Nama cima tye 0785 40 20 78. Kon dok inwo kicel. Yeah, 0785 0785 40 40 20 20 78. ki dong 78. Yeah, enoni ka igoyo line me business. Kinongo icut. Yeah. Okay. Ayela peke ah wek akwany ngat acel keken pe cawa otumo. It's okay, mera. Okay. Hello. Yo wek lok ki Breni ke lok ki dada. Hello. Hello. Atye maber ma atye loka nga ki kwene? Onen can lok ki K daddy. Yes, bro. Hey, bro. Atye maber ja. An apwoyo matek. Cit i YouTube. Okay. Apwoyo. Now dada cama me gwada tumo ibino ki team ma migi. Yeah. So wek ayabo ki eno ni ah tite dong bot lawiny radio dong keken pen cawa otum oko wek gunge nga ma guwoto gini ki dada. Alright, amito ni apwo 2P pi jolowa i radio rupiny. An lwonga ni Becky Okikene. An atye aya pa Epic Entertainment. Okay. Yes, an aye atye calo mamagi, atye calo lamegigi bene i Epic Entertainment. But i kom lok ki dada tye omera. Okay. Yes. Aneno ber apwoyo. Acogogi bene en an. Hey. Yes. Okay. Apwoyo matek. Ah, bro. Apwoyo. Iceni. Atye maber. Apwoyo matek. Ber tutwal. An nya nya gilwongo ni MC. Ki Epic Entertainment in itye? Yes, atye larem dada ki dong lami tam ire. Okay. Yes. Aneno cel niang bene tye i komi, cel lami tam i kome. Ani amiyo tam me wewe. Yes, pien pol omiyo tam nongo guruko kiyo. Apwoyo. Eh, so aneno in bene iruko kiyo, cel cel niang tye i komi. Eh. Apwoyo. Apwoyo matek. Ber twala. Tupi. Brandy tweyo. Wiwa owilo ki gin acel ma pud pe waloro ba. Kadi dada wamiyo niang itye single nyo omero kede kwo. Dako tye keje pe. Wek wa eye ni yo mukene. Dako gire in widi no. Ya ci do tumo do. Eh. Eh, lapeny pe miyo rune. So dada, ene lok dong lok bot fans me agik eh. Ya, a fan ma mega apoyo. Amaro an atyeko program maber. Wan komera tupi. Yes. Omera tupi apoyo me hosting an kany. Apoyo ber. Gum madit i komi pa mami. Apoyo. Keken atye lego na amito ne ka fuki Ite we atye ne ki kamo ne acuri mugu. En kite pi fuka eno. Teke cam. Yeah, abiteri eh. Ah, jo mi sport o ni kene gidongo kede. Pudi ba ni fuki chen ande nen ge. So en ra si Ken Kotare. Yeah. Yes, well to do family. When you well to eat family. What's up, man? Cool man. Really cool. Jal. Eh. Wacito do, an bene atyeko. Yoro Siken Kotare. Aha, lok i bot France ma tye ka neni. Aha. Yes. Manchester City nongo tye ka jobo tim otel me Man United. Ento Alan kome mo ni tye marac rac mo tye jo Morabic i kom Luton i midweek. Yeah. So tim me Man U myero kong gubed lakite mo ni kenyo. But ka imiti ca in lacwak Arsenal inongo jo me miyo lo. Man City ka loyo ni wun do kengi kobo kenyo. Nyi dong dek Man U dong en giwaco ni adek ngono gamani ki person ni. On paper, Eh. team me Man City ber ni kato Man U. And record of Man City ber i kom Man U. Okay. So this time, Man U bino ma nongo tye gine vulnerable i kom team me Man City. Ayelo pe. So but Liverpool twako tegi kobo go. Ki Liverpool ki Man City de cwako me ma dong ni otem apat i wun Arsenal in case ka okeng in case ka okeng. Tek adii team me Man U otimo tong kom Man City. Eh. Awilo Alvaro Sola crate acel. So Okotia, in kono i kin tuko madit ni Man U Arsenal. I mean, Man U Man City. Okay. Oromo. Eh, eh. Man U Arsenal ni. Man U Man. Man U kong romo Arsenal mono. Jone. Tin da coko lu. Man U Man City. Diki. Tin da coko lu Arsenal keken. Man U Arsenal. Eh eh. Jal. Yo yo yo. Yo, in prediction ni diki? Prediction na tye draw 2-2 pien ma Manchester United omako gol Manchester City me konyo Liverpool cito anyim. Eh yo, en iloko kom lok. In ki cwako jo me? An cwako uh, Bolton. Aya. Wanderers. Uh, kin Manchester United ki Man City. Eh. O gibedo yot. So itamo ni ngo? Uh, atye neno Man City uh, tye ki upper hand me loyo Man United. But Man United tye tuko derby. Okay. And uh, So moko tu mo draw. draw me 2-2. Okay. Man United goal ariyo, Man City goal ariyo. Ayelo pe an tu pia pita i studio ki jo me sports. So diki no. Wek aciko twak Man U eh. Eh. Gutimo maber. Mm. Eh? Gutimo maber. Ka kibokogi eh? Lok mo me cito acwako Sheffield gi kono ongoki kiweko obedi. Kerogi dong peke. Okay. Eh, Iman dong myero ki reporting con office ocwak Man U. Okay. Alan nongo tye ka kenyo adek nani ka ka wi po. Phil Foden. Eh. Adek bene ka wi po. Eh. Okay. In in ka Bolton bedo mot. Eh. Eh. An En lacwak Bolton. Nino ca no dong jo mono otingo Champions League o before. Eh. Pepe ocito timo tong dakika me agikki through Eh. uh, Galeno. Ento return leg tye ka bino i midweek. Eh. And uh, midweek cani no watye ka neno FC Porto gitye ka Rasik, jolo romo gi. fading o to number one. Possibility tye tutwal ni neni calo uh, jo mono gutemo goyo luwiligi ma dudwo. Eh. Kong wakwo waneno ngo ma gitwero timone pien record nyuto ni gigoyo ki ganggi. Ento Okay. giwoko cwakgi o. Rasik, kera ni line do. Kera stop next, kera nam. Kidong balo. Alright, yeah, en no, we abitenyi ki wer ma tye namba acel pi kare malac i nino matin-ni ogoyo wer ci itimo ngo ma a ki bota Tupi and Mick Zola i nino matin-ni dong olokke tye namba aryo. Ayari ma a ki bota oloko odoko lit groups ma inongo atino mono producer ma kilwongo ni City Boy en obedo i kare me yubo the remix version ne o taking position me number one. Dong en kene ni atinyi cinga jo ma loyo lok kom tuko gin weng gitye i studio Mister Okot Martinez tye, Yona The Sports Dictionary tye, Rasi Ken Kotari, Mister Odibo Obabo ki dong What a goal! Man ladita Nelson i cawa ni studio tye full pack but an kong prediction na tye ni Liverpool biloyo adek i kom acel. In dong iwot maber. Eh. In dong iwot maber. Ibedo kana Lim Caesar kariya No, ingeyo to pi mar bongo lo. Gubo ne dong tek ma dong pe lare. Dok ipo a ka Ingeyo to pi odilo pa Liverpool ki team moni ma watye neno wa i goro ni. Eh? Gwoke ro. Eh, gwoke. Peny Man U. Gingeyo. Lo radio lo kom tuko bino botgi. Okay, wek da signing out. Oh. Aya, wek anen. Ah, ngare ni aruko tina live ki London. Ah, London gibegere koge amyada ye. Aya, ki dong King James. Waiti watching one now. En uh, aruko tina wa ni mono well done. Kun pula wa neno status iti Kampala ba. Ki dong Rubanga kene Joel mot cito bot wun weng. Apollo Shaka en ma lok kom luo luo ni. So aruko en. So Acholi traditional Acholi tradition forum. Eh, aruko eh. 2023. So adong i boma 2024. Ki dong Mary Paul tye ka neno ki Australia. Dominic Dom Calfi. Ngat dok nyinge tek ba. Jimmy Golden manyen tye live. Acholi Pro Eve TV is watching us live. Apwoyo tutwal Lalamera. Sabiti Paul Nya JJ. Thank you my sister for watching us. We are live in the studio. Charles Ochira Gildo tye ka neno wa live. En atenyo dano ki jo me sport dong. Bye bye. Dong yabo doggola me ryema.